HRANGTLINGA then somli pakuana tlang lora chuan in veina dan a omlo mo kha ti in a mol ken chuan a ron kho tamaya chubi rual chuan ama po ron tlan ngal zokin zal hranga chu ban bul ani boka pumchil nge tumin a ron bo ngal ruak boka ma se tlang lora tum ang ngotin zal hranga chu a om hau lo mai atiang ma ron kho chia kha zal hranga chuan atianga lo khak per zowin tlang lora ron tlan po chu atiang chuan alo do khal le ngal zat boka tlang loran atianga aron bo rual chuan abeka alo beng sok boka fei aya thing tuai ban rek tia lo deu an manawangin tlang lora chu ain liam na talo lawa ma se ka hne lo ani tia hne in a thin rim zual sawa apa thang tlora la chuan alo thin rim pui ve zel boka a tho ni na zal hranga a chak zo ka wangin chem le pho manga in ve an ti le ta zal hrangan pho man ve thei lo awangin lal le upa ten adu chuan tel ve turin an ti a zal hranga la chu alo phur kher mai le ngala ma se abai pui tur upa ten an han thlan sak chi chu upa thang tlor ruwa manna ani ti a rethiam ve ngal veka chalbuang ale HRANGTLINGA ten an han bek bura nangin phoi mang thei don lawa khom machem nen so i bei thei dona ani phole khom machem a mang thei don sia kan siam rem don em ni ang an ti chuan Pasaltha zal hranga chuan kutlo nga ka bei ngal lo alo ti ve thunga khongak tur tele ral run tur te chu anin beile ta rin ai takin khongak tur te po an che thei pian mai ma se ral run tur te ro an ne ngang lovani ato bera Pasaltha zal hranga le tlang lor te chu anin ma chon ve ta a mi pui te mu chak ani boka an thlir thupa Pasaltha zal hranga fapa zal thanga le tlang lor naw lal nge na te po thutlangin anin nial ve na samaya lal nge na chuan zal thang nang nen chuan kanin ne tok si a nangi chaka kei ka tur faya chuwangin ipa achakani chuan ka chung en to ang che ka u achakani chuan ka chung lung zok ti na ni ang ati rewa zal thang chuan mi chung en angai to don ani chu alo ti sam eta tlang lorale zal hranga ti chu anin ve ta thema in fiam nama ni se an tang dunin an fiam khur dun kher mai zal hranga chuan trantu nga zok le ma se ban ding lam chau nei ani to awangin chak zok tura an ringam lo ani lekina chuan zal hranga chuan tlang lor phoa a han sat zawa tlang lor pho chuan aron sat let ve ngala ma se in sual thiam zal hranga chuan alo khak per zel thunga lekina chuan tlang lor i pho kha tu siam nge a han tia tlang lor chuan ka siam ani hi alo ti maya zal hranga bok chuan savun mangla thazok tur thing ringot chu ake du sin a han tilia tlang lor chu nui sukin zal hrang khom machema isat ke theini chuan ka vok basum nga ku ka choi ngam sake atilung lunga zal hrang po chuan ani a nu kan ti anga ti nia ti in a khom machem len chuan a hol zuk zuka nikina chuan tlang lor chuan aron sat let ve ta zawa zal hrang chuan tlang lor kut a khom machem hum na tak alo sa sak kau mai a chem chu a thlo ngala zal hrang pon ama chem chu se ko in tlang lor a khom machem thlo chu a chara dim bak sak loin tlang lor pho a chuan a sa ta vak mai le tlang lor la chu a chem ken to lo wangin lo in dan bak ti thei nei hek lo le zal hrang a chuan khom machem bung mok kopin a sa ta maya ama a khom machem a man lai a se ko wa chu hum rem le in tlang lor pho chu a sa le ta sok mai le a kut thak anabuka nikina chuan a phel ta nge a tlang lor mak ti lutuk chu ading ka ho ta ringot mai ani
a tho ni na an han chan le ta a tlang lora chuan khom ma chem le phothar mangin a film khur ve to khera mai zal ranga chuan a khom ma chem chuan a chei zuk zuka tlang lora chuan a pho in alo in dang tlat boka nakira chuan a ron vei let ve chia a ban bula alo sa sak ngal choka ma se chemlem mane boka zal ranga chuan a sa nat lo awangin a in siam rem le thuaya chitia a pho phena a bi ruk ta krenga chuan pasal tha zal ranga thinin a tur talowa lei chil rokin a pho chuan a han sat le ta vaka tlang lorana vei let ve atum lai takin zal ranga chuan alo phet zo chuni in ngum so dotin azang phar ta dula a thole main a ngonga tak zal ranga chuan a chem awangata in elna an zo fil ta boka khongak tur te chuan ral run tur te chu a enga ma an khan lo hle ania lal le upa te chu an lom khera mai lal sai ngura alo ding chuaka riang tlang khomi pui te u ngun takin longai thla te u ral run tur te che dan zong in mit nge in mu vek kha hei hi ka soi du ni pasal tha zal ranga hi kan kho riang tlanga piang le seilian ani lowa maro chu kan kho riang tlanga piang le seilian ang lowani ani hi riang tlang ro lu ni e tu na tangin hei hi ka puanga akut le lam lo bul le poni se pasal tha zal ranga deu so zonga tong kam chu reng chuan keilal sai ngur hi min musit ani ang pasal tha zal ranga chau tu chuan riang tlang pasal tha te zong a chau ti na ni ang pasal tha zal rang keini lalle upa te hian ilaka thil diklo kan lo ti to ani mi han ngai dam shramla tu na china chuan kan thai angin kan thlop zel tong che atita a mi pui te chu an ho ruya ama pasal tha zal ranga po anui ve ta ver veramai abana bulawanga aril runom lo na le a in thla run na then khat po akiang hok hian a nge a ral bei tura an hun tiam chu alo thlengta a anin ruam man lok ang takin sare phem min an pai chewa tin zufang tai fe phoro an pai nual boka ren chem taka an khosa ni chuan ni som ni tha zet an tla don ane mani ei tur theu an aklom boka lu sei khuwa bei tu poi ral te nor chuak tur chuan an thok chuak ta tlangwal thafei rual an ni boka an kal chak khera mai an khuwa riang tlang atanga ni kal than ron ho bei masak ber an tumane an bei tum khuwa te hi in zathuma in chal ni in mi paral kai theipo mi zani le somnga chuang an ni a riang tlang atangin ni thumkal zetahla ani a lu seilal khuwa khel lovin kum khata voi ni tal chian kon thina an sia khon hun a voi ni na a hun to a sia khona an ron kal huna loka rep an tumane an sia khon na tur vamur khuaero riang tlang atangin ni kal ani thunga an vatlen chuan khomi ten an lo hlau na samaya an ma ani be tura riak ngain an ral khel le rengani ma se pasal tha zal rang chuan melma anni lo thuin a aulo lawa in zale somnga vel hi anni a an lal tuala chuan an ding thapa lal le upa te po leika puya an ron chuak sak sapa pasal tha zal rang chuan an kal san le an thil tum te a han thilmal mala ma se an be sei lo deu main vamur kholal le upa te chuan an kho chung mai po du tok lovin an khoram chunga thlan ron ho ka chu an lo rem ti lo na samaya an kut nu an lo wanga ni a zal rang po chuan rathiam takin ani le zan in chau chu min mi khwal thengem a han ti le a ma se thlan ron ho chu an ron kal a hun to wangin anin tonchil an la hlau chewa zan po riak lowa an khuwa chua san zok turin an ngen ta chiama chutiang ema poi ho an hlau tin ria chuan riang tlang wal rual te chu an thinarim ker mai ma se
vamur khomi te ero an khongai hle thunga an du ang nge chuan khuan chua san le ta chutiang alo ni taksia chuan vamur khoram valchin pela thlan ron ho lo lam bun chu tung ranin azana zanin an kal le tanal nala anin ruwa man lok ang nge in chutianga ai rel man lowa anom thulpua in no puar nana ante sare phem min sanglian thanel nol chu kalpa in an thei pop bopa mau theya tuisik keng bokin an kal zela vamur khoram valchin o man thlen chuan an chol deta ralbei an zir lai khan zan thima po van thlar eng ringa ralbei le ram hnuya kal an lo zirna saboka mai cher chit ngai lomin an kal zar thayane chutia an thut thap lai chuan an pia muala mai cher eng thlia hi an muta thut amai le Pasaltha zal ranga chuan rangtling nang ni chaklama albuang nang thanglama o keinin kan lo suange a han tingala rangtling ale apolte mi somnga te chu chaklama an tlan ngal thuaya tin salbuang ale apolte mi somnga te chu thanglama an tlan thlabe ngal thoi boka azira inzir ngang ani boka tuibur muam da ompo aral main ma ni chan khana theu an thu khar to ne nakina chuan thlan ron ho chu an ron in zui ta thlia mai le an zawai chuan mi za vel tur hi an ni a lu seilal khuaten an bei let ngam ve lo awangin an thla muang hle maya a bei let ngam chun riang tlang la chu ni hi kal zeta hla ani awangin thamuang taka an kal ngau po thil om tak ani re ngani an ho tu pa Pasaltha chong hang chu ading deta Pasaltha thil hriat theina riau chu a hria ni nge yang nau te u heng lai vel hian ka ngai ati thlat lo mai phim khur le in ring rengin om te u atia chuta le Pasaltha zal ranga chuan ring leng longin I ring dik chia vae tin asilai ahmed pu ngala ma se khatia zal ranga a rul khan chong hang chu kong ko belin aper nola aka fu talone Pasaltha zal ranga silai ari rul deuh tho chuan riang tlang wal Pasaltha zal ranga ho te chuan an kap ngal dura thlan ron ho chu chaklam ko belin an bet thap tamaya chalbuang ale apolten thlanglam atangin an han ka ron vele ta dura thlan ron ho chu an bokle ta thuapa rangtling apolten chaklam atangin an han ka ron vele ta chuta zechuan mun tin atangin min ka ron ani ti hriain an hnung tol ta chuti lain Pasaltha zal ranga polten thalin an lo ka vele boka thlan ron ho pon an thai angin an han ka plet ve a ma se chan khan rem taka tanga lo kap riang tlang wal ro te chu tuma an ka fu ve palo ne thlan ron ho chu an tlan che ta veka an ho tu pa Pasaltha chong hanga ero athin rim kher maya anau te chu a audinga an onron zui ani chuan lo kap laptop top turin an lo chang takara riang tlang wal ro te po thlan ron ho an tlan che ta ga chuan an ron chuaka thlan ron ho thal phung chu an ena tei ro khuwa an mei tuma an che su lang khan che su le an hlawa mau fei siamin thlan ron ho tlu to nu chu an chun kim le dapane chutia aza ve mok an ka thluk ta ka chuan zui an du uta ma se Pasaltha zal ranga chuan zam thimania tin Pasaltha ral hrat khokeng chong hanga atel ve a kan che sual palange ti in zui phal talawa atu khovar huna beizui le an tumta ne ruang ho chu thanglama an lung thlata veka chumi zan chu an thumut leiwar ta thak mayane thlan ron Pasaltha chong hang le anau te pon riang tlang wal ro te changa reingial an thut nu a meidon sanin kholaman panta a kuan thlenin ni la talawa an lal khuayan lo chamin an ron ho ti hriat chuan athin rim khera mai Pasaltha chong hang chu akawa
lu sei ho ma itlan chi amo Pasaltha a in chiar ve to su ati phiara Pasaltha chong hang ero angoi ngal tunga ama hi apalienin achaka atuana rangfu boxia Pasaltha phanchang lanilo ma se thlan ron ho chuan malbaya kingpha an oman ring lovani ma se lal chapo zet lal khuai chuan a hau hret nuwa a ho tir le ta a chong hang po a thin rim kher maya ka du wanga ka thiam lo ani love a chutin a hrim chu lu seilu in kan kho sa lam zar hi wai tliak ro se lu seilu to phot chu kala vekang ti in ama choin a thok chuak le ta a riang tlang wal ro te pon nitlak ma in thlan ron ho khodai han thleng ve ta a in zathum khuwa in chal han ni boka an zuam om lo kher mai Pasaltha zal rang chuan zan re bai nge indu chhun re lai taka bai a han tia tlangwal te chuan chhun enga chuan an hu fi thei zokang man lo tia Pasaltha zal rang bokin chuti ni chuan fere sana kan thok suak don nia atita atu ka chuan an che chuak don ta a HRANGTLINGA le chalbuang te chu an kalmasa a thlan ron ho chu an lo film khurna samai chuni in nimin lama anin ka wang khan an film khur le zola ralveng in da thlapin tuma khuwa chu san om lovin an lo tom vekhi lo ni a HRANGTLINGA le chalbuang te chu an kir le vata thil om zia an soi hawa thlan ron ho bei dan tur chu an rel thale ta ni an soi ho fe nuwa Pasaltha zal rang chuan eng po ni se thlan ron ho hi an khuwa lu chila che tho chu a har hle dona khuwa tangin ko chuak thei ngatila che tawal sam nge yang mole ati chara HRANGTLINGA chuan chu ti ni chuan ko chua dan kan ngei tuanga ti nia ka koi nen bok hian a ko chua dan tur chu kan han thokange ti in chalbuang nen chuan an chuak dun le ta khuwa tanga chuak an om le om lo an tli thlai thangar ngara nikina chuan papakhati manmo zetin aron kal thata loka HRANGTLINGA le chalbuang ate pon in ring ranin an lo chang khiawa an om na zo na ron thlen chuan HRANGTLINGA chuan hazuan ngal azokin a bo thlu thuaya chalbuang apo ron zuang thlave ngalin chupa beka tak chuan a chem fongin a chukha chor boka thlan ron pa le tlu zoi reng chu HRANGTLINGA chuan adu thalin keipui nu ni om thai ang ber turin a han song bol thanta a adu tok anga nuin nu an thupa an big bo san le ta ne nekina chuan tlai lamani a sukchen zeta nialiam dona nu pakhathi lau thong zetin aron suk thlave le ta lok mai HRANGTLINGA chuan khaile kan che chuak thei trepe koya kan thian de khan min ron fina hune ati lai chuan thlan ron nu pakhat ron kal zel chuan a pasal ruang konga let reng chu a muta ti riat takian arak chel chul boka ruang chu ko in arak chel chul boka HRANGTLINGA chu film khur zathian awak thema thingtang te chu tikliak ri bapin leite chu arab til ur boka HRANGTLINGA thom thlan ron nun a ria chuan a traplai chu bangin baklengin atlan cheta chiam maya HRANGTLINGA chuan khaile thlan ron wal sapui beitum anon chuak done kan lo chimi phiar angat ani mayalom ati sapa chalbuang chuan a thal kuai panin an chaka thingbung an khaya chuan a han ka bur ta chata chu vele Pasaltha zal ranga le hriang tlang wal ro te chuan an che chu a hun ti hria in anon chu ngal huk boka thlan ron nut lan chopo aral veng ten an lo muin aralan hnai ani an ringa in ral ring takin tran mun an siam rem ngal thapa an khonu aron thlenin thil om zia an han zo chuan tuk chuan ei khama a pasal kal chuak ta kha sapuin a bei thu a soi chuan an tho huai thei hialani ral veng tele thlan ron ho ril ruwa chuan an pasal thaming thang ram wachal zat chong hang le tlangwal zarul te che thei lek lowa
lo kap tu te khan an ron bayang ti an hlau ema an khonu ron tlan so po kha chung ho chuan an ron beita nga in an hu phur le rengani ma se sapui wang zo kani tiang hriat khan an tho huai tarenga ral veng zinga an ho tu ber chuan tlangwa tirin an khonu soi ang chia chuan a pasal sapuin a bei thu le sapui poin a vel thura thingtang arab kliakin lairap thil ti te chenin lal hena thuan thlen tir ngal awata kar lawa thlan ron wal mi zale somnga vel zet an ron sukta sapuin an khopa a beina lampanin pasal tha boy thata hoin an sukla duma sapui beituma kalan ni poka an thompo anakhera mai an khokot suwa tangin koi nga vel an kalle no chuan ni kla suar to a konglaya an khopa lo let reng chu an muta tlangwal te chuan e khai a beitu sapui chu alien le don ani hi kan hnung lai dewa pasal tha boy thata sapui hliam kha ani thei mayangem anin ti sapa pasal tha boy thata chuan a han en ve ta a bek duk chur te sapui kut nu ni om tak te chu a thlek wang sapui nu ni in a hle tatlat lo mai a ding hluaya naute u aralan hnai ni a ti chia kong chak lama tangin thalfang ron sur ta sung mai le thlan ron ho zinga chuan phokeng an lo om nual awangin an lo in hliang hal awata khriang tlang wal ro ten thalan thla tamang a in thlan ron ho chu an tlu tlem ani ma se chu tianga pho an man ve le chuan silain an ron kap ve le ta thunga thlan ron wal te la chuan khatia thalfang aron sur sung ta ka khan pho nei ho hnunga om khomin anin hlia vek kha ni a chutia silaya rik le tak sia chuan riang tlang wal mi som riat zet chaklama tan kho te chuan an be sei aya tam an kap thal ta phunga thlan ron pasal tha boy tha chu au tura nung tol an tum ta ma se an hnung lawa chuan HRANGTLINGA le salbuanga te tlangwal som sari vel azetin an lo ka vele ta ul mai le chuta zachuan dan be an ni hrethiamin pasal tha boy tha ta chuan naute u kan himnan nunglama mi te hi kan bayan nga ye thlan ron lal khoya wal te kan zam longe tia ma ruain atlan takala tlangwal tluwang mi za po tling to lo te chuan an zoi ve ngal boka riang tlangwal rual silai kap ruak to te chuan thalin an lo kap ta thunga ma se an ron pomchil ngal mai wangin thalpo chu mangrei man loin leya mau fei hlam khat le chan ve vel zeta sei an sob rui chu malama mi ten soi kang thutin nunglama mi ten a mor an lo ram bet ve thunga chung mau fei lor ther fura chuan thlan ron ho chu an ron in thil le ta pok mai le an pasal tha boy that ero aron thlen don haya chuan khup chen vel niama aron in kho zoka riang tlang wal te chu asam ngal buan boka pasal tha zal rangale apol te po chaklama tanga ron tlan thla in thlan ron ho nunglama tangin an ron dei ve ngal boka kho chung lama ve thung chuan chutia an khodai maya silai puak ta ul chu an ral khel ta le renga an lal khoi chuan mi paral kai thei zong kal chuak turin tlang au pa atir ve ngal boka mi paral kai thei mi somnga tha zethi anon chuak ta lal khoi chuan an tlang wal te pui tir nge thanga khuwa ven hima chan lo kho tha zo kang tia chuan anin ngai tu na satamaya a upa te an om ve nual awangin an ngai dan a han zot kwal zunga nikina chuan ral ven bu ka tanga chan lo kho chu an ti luta a riang tlang wal rual te le thlan ron wal rual te in be chu an ri sok hi ni bera chem in khak trek chuai te patling na tuar che rong thom te ari chel chul boka atam zok le kar che tu zok riang tlang wal rual te chu an chan a tha zok reta thlan ron ho chu an tu zo thel tamai an pasal tha boy thata le tlangwal somnga tha emolek an bang to ne pasal tha zal rang chuan boy that in pemero
chu ti lo chu in mang vek don ania a han tia boy thata chuan a tu la ni chuan kan tangral rianga ti nia a lo ti let ve chera mai le riang tlang wal rual te chuan an hual thap pawangin thlan ron ho tan pon tlan chuanga ina a om lo ni bera chu ti lai chuan zalbuanga le tlangwal som ni velin thalkengin nunglawan chuaka saklam atangin thlan ron ho chu ron ka an tumani saklam panan kalai chu Pasaltha boy thata chuan alo muta lau mai tlangwal som rual te hnena nu dol tur hrilin midang zongin malam chu an norta a pho nena tang kopin thi tha nena tang an ni boka zalbuanga le tlangwal som ni zet saklama an peng chho chi a boxia thlan ron wal thi tha dena ron nor tu te chuan an nor tlang thei ta lau mai le an ho tu Pasaltha boy that chuan nau te u in thei anga chakin kholama tlan ro ule tin ama chu ading ta teu mai le tlangwal pakhat hian thala ka thluk top tumin a thal chu a koi bial papa boy thata thin zona tin wangin thal chu thla ta a boy thata chuan arang lutuka a chem vilik zawin thalfang chu alo vai kiang ta zau mai HRANGTLINGA chuan thalin a han ka vele a ma se thlan ron Pasaltha boy thata chuan alo vai kiang le ta zau maya tikhan HRANGTLINGA then somli pakuana kan lo chiar zo vele ta